Embaixadór Indonézia ba Timor-Leste apresia toleránsia relijiaun iha nasaun ne'e. Embaixadór Indonézia ba Timor-Leste realiza serimónia han hamutuk ho komunidade musulmanu sira iha edifísiu Kedutaan Besar Repúblika Indonézia, hodi selebra loron Idul Fitri ba dala 1446 Hijriah. Iha selebrasaun loron boot musulmanu ne'e, Embaixadór Indonézia ba Timor-Leste apresia povu no Estadu Timor-Leste tanba hatudu duni toleránsia ba relijiaun hotu ne'ebé eziste iha rai-laran. We'd like to wish Selamat Lebaran for all of Muslim in Timor Leste. Ya, terima kasih, selamat Lebaran. Mohon maaf lahir batin. Minal aidin wal faizin. Kita, kami semua di sini, teman-teman ASEAN, merayakan bersama di Kedutaan Besar Indonesia. Kegiatan hari ini sebenarnya hanya silaturahmi dan makan bersama teman-teman semua. Harapan kita kaum muslim can participate for the economic development in Timor Leste dan untuk toleransi tentunya ya, toleransi beragama di Timor Leste. Dan sejauh ini semuanya berjalan dengan baik dan sangat, apa namanya, apresiasi untuk pemerintah Timor Leste. Padre Urbanus Bunga Lolon, SVD, ne'ebé mak partisipa mós iha selebrasaun Idul Fitri ne'e hateten, toleránsia entre relijiaun sira iha Timor-Leste la'o di'ak tebes, tanba diferensa iha relijiaun maibé doutrina hanesan mak oinsá atu halo di'ak ba malu. Embaixada Indonézia tinan-tinan sempre halo open house. Open house loron boot Muslim nian, Katolik nian, sempre halo hanesan ne'e. Ne'e atu halo saida, hametin unidade. Hametin unidade primeiru entre ema Indonézia nian iha Timor-Leste. No mós oinsá kuda espiritualidade, toleránsia nian entre relijiaun ida ho relijiaun seluk. Katak, maski ita-nia relijiaun ne'e la hanesan, maibé ita-nia objetivu moris nian ida de'it. Fila ba Aman Maromak. Ita-nia dalan la hanesan, tanba relijiaun hotu-hotu ne'e hanorin oinsá atu halo di'ak. Halo di'ak ba ita-nia an rasik, halo di'ak ba ema seluk, halo di'ak ba ambiente ne'ebé ita hela ba. Oke. Buat ida-ne'e mak embaixada halo hanesan ne'e atu hametin unidade no mós sentimentu nasionalizmu nian. Toleránsia relijiaun iha Timor-Leste la'o di'ak tanba povu komprende no entende artigu 12 Lei Inan Konstituisaun RDTL, aliña ida ne'ebé hateten, Estadu rekoñese no respeita fiar oioin ne'ebé sira-nia organizasaun iha liberdade atu hala'o atividade relijiaun sira ne'ebé buka halo tuir nafatin lei inan no lei oan sira. No mós iha artigu 16, aliña rua hateten, labele halo diskriminasaun ba ema ida tanba nia kulit, rasa, estadu sivíl, seksu, orijen étniku, lian, pozisaun sosiál i ekonómiku, hanoin polítiku ka ideolojia, relijiaun, instrumentu i nia kondisaun fíziku i mentál. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.